Ya, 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 ya. Kok jroh kah, Panglima? Baroesa kapeugah referendum. Jinoe kapeugah Aceh pro NKRI. Baroesa kapeugah watée kapeugah referendum, keadilan entah kemana. Demokrasi entah kemana. Jinoe ka meulaén lom kapeugah. Peue Panglima lagée kah? Hah? Biet-biet kah hana lé maruah kah, Muzakir Manaf. Leubeh gét kah jeuet rakyat biasa mantong. Bék kapeu-ureuëng-ureuëng droe Aceh. Kah hana hi sidroe panglima. Panglima Aceh nyan, panglima Aceh nyan luar biasa. Meunyoe sidroe panglima di Aceh nyan luar biasa memang. Contoh lagée almarhum Abdullah Syafi'i, almarhum Ishak Daud, ha? Almarhum Ahmad Gandang. Nyan barô geukheun panglima. Ha? Hana yö geukheun maté. Hana geupun. Kon lagée kah. Barô lagée nyan digeureutak lé Indonesia, ka meukeut-keut. Ka sijok seu-uem han teungeut ka éh malam. Peue panglima lagée kah? Bék kapa panglima-panglima droe keuh. Leubeh gét kacok cangkôi-cangkôi, kaku gôt-gôt, ah. Apula padé-padé mantong, jeuet rakyat biasa. Peue jeuet panglima? Hana fungsi kah panglima di Aceh? Hah? Na muphom? Ureuëng Aceh ubena ureuëng Aceh watée ka meunyata referendum nyan ubena ureuëng Aceh pih teunang. Hah? Jinoe ubena ureuëng Aceh keucewa kah, beutôi-beutôi kah dicap peungkhianat lé ureuëng Aceh masa boh donya. Ingat nyan.